بعده، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun gurúp to bicí, onékor gurúfor nam no dóri, aijja gurúfor nam dóri dóri óre din dasa abas ókkol diriya. Iín ammá kessú kessú bála bála manúic ókkol ek bídiyo dahá zar, bura manúic ek bídiyo dahá zar. Hétolla bála de bura ziín asé híinoré forók gorí faribólla bóli óre onorár hañsé kessú kessú dawot ókkol foóñsai. Buzí óre amol gorí faillé yó gorógoi, no goillé yó jahannamot zagói. Honó osubida nái. Toi aijja uggwá Kuranor ayatoré buzíbolla kucíc goró. Allar hókumoré buzí, Allar hókumoré fúniyóre buzí amol goríbolla kucíc goró. Añára Kuran forir, Kuran forir, Kuranor maániye zani, mogor amol no gorir. Hé? Honó din tuáñre zaniyar bútottu hoó no zaibó, cóitanor bútottu hoó zaibó. Híba zottokke híbar bútore tokwa no aiyé, híba Kuranor maánire honódin no buzibó. Tóile zedún ki nam hoó, Kuranore foriyóre, híyanoré de asé, tofsir gorer, on gorer, on gorer, híinottún tokwa foribó age. Tokwa zodi aiyé dóile, tóile híin híbaye fori híinor uore amol goribo. Onorá hoódde elómdar, elómdar ókkole beggúne Kuran Córifor maáni buzé. Mogor buzí no fare ín. Ende buzé en hoódde asé buzí no fare. Hétolla Kuranor maáni zeéne maincé buzí no fare, zar bútore tokwa aiccé, fura dinor uore soler, hé manúic híballa bóli óre Kuranor maáni hoónor fúañre fore buzí faribó. Zattú tokwa no aiyé, íba cai alem ók goi, muhaddes ók goi, zibá ók goi, mufti ók goi, zibá ók goi. Híbattú tokwa no aiyé dóile, honódin te Kuran Córif buzí no faribó. Zendilla mesal ke toror uore, uggwá hákim, uggwá hákim sáb dabai bana de, ocúd bana de hákim sáb. Tóile beggúne de elóm loiyóre híin dabai ókkol, dabai ocúd ókkol bana de. Mogor lekin toi hákim sábottú elóm tók no tók. Híbaye zodi yíanor talim di dóile, híba yían dabai banai faribó de. Tuñí zodi kitab loiyóre zodi tuñí kitab fori zodi hákim óinto sóo dóile, training no diyóre honódin no faribá. Hotá buzón né? Kitab fori iín bana cíka foribó. Toi bana no cíkaiyóre baad asé, tuñí elóm foijjó bóliyoré aññí yó hákim, aññí yó doktor hoilé óibo né? Honódin no óibo. Hétolla, mor báiyain ókkol, añára beggúne hoóidde, añáráre hórak goijjé, añáráre hórak goijjé, añáráre hórak goijjé. Añára hórak de hétolla añáráre hórak goijjé. Híyan, híyanor uore aiyó goi. Añára hórak de hétolla añáráre hórak gorí faijjé. Añára zodi dinor uore táitam, añáráre mabbar maze zulum gorí no faitto. Añára dinor besi félaiyi, koumor besi félaiyi, hétolla añárar uore Allar laánot aiccé. Hétolla báiyain, onora añára bála hamor uzu aiyó. Ziyán Allaye hókum goijjé, híyanor uore aiyó. Allaye Kuranor maze hoódde hondilla, بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار. Toóu aññí toó onoráre Kuranor ayat uggúa hoilam. Yad nái Kuranor. Iín háfez ówa foré. Tóile yiánor mazé, iínor mazé hotá bar. Demakor mazé ano. Allaye bála háre hoór, bura háre hoór. Allaye bála háre hoór, bura háre hoór, yián uraiyó. Allaye hoódde ze honó manúic dinor uore aiyóre, dinor uore aiyí híbar bútore, din de asé híbar bútore goliyóre, híba tokwa mozin soler, hé? Híba bála héen gorí faribó. Dúha de de manúic, hé? Foriyare zulum gore de manúic, honódin bála ham gorí no faribó. Etolla bála manúic, ze honó bála manúic bála ham goríbo, híba óilde, híballa bóli aró beci beci ki asé, Allaye yián amák gorí raikké. Manúic íbattún honó kisimor dhor, for kessú no táibo duniyair mazé. Tóile honó kisimor fíkir gorá no foribó íbattún. Ar uggúa manúic uba bura ham goré, sayyiat mani bura ham. Bura ham goré, híbattú 24 gónta dhor táibo. Híbattú 24 gónta dhor táibo. Aró ki hoiyé? فكبت وجوههم في النار. Híbar bóle kualor mazé jahannomi buli hoiyóre leká táibo. Ete tuáñttú kessú gorá no foribó. Etolla manúic ziíne niki jahannomi amol goré, manúic ínoré jahannomi, jahannomi hoó de híyanolla. Kiyólla Kuranor mazé hoó de endilla, فكبت وجوههم في النار. Ítar kualor mazé jahannomi buli hoói leká táibo. Hétolla mor báiyain ókkol, maincé doiya goré fán, ador goré fán ham goró, maiyafuain morotfuain. Ín tuáñrar duara honó ham de no. Allaye tuáñralloi ham zodi tuáñttú luwa fore de óile loibo de, luwa no fore de óile no loibo. Allaye duniyaire saladde. Allaye duniyaire hókumot goradde. Kaferor táke, naformanor táke Allah gorar, tuáñrar amol háraf ói giyé de tolla, tuáñrar amol háraf ói giyé de tolla. Binna uçí nomaz foilla, nomaz foro, Islamor din, Islamor kanun mano. Héçe hoódde hondilla, صراط الذين أنعمت عليهم. Allare hoódde, ya Allah, añáre ó sirat de, ó sirator uore tul, ze sirat bái zaile añí ki enam faiyum tuáñttún, jonnot faiyum. Héen hoór, eçé aiyóre naformani gorá cúru gorór, beimani gorá cúru gorór. Kaferor sáñt dór, munafekor sáñt dór, munafekor taif dór. Ín kiyólla gorór? Ín tin cúri de felo né? Zodi bála manúic bointo mone hoódde óile, Allar hókum maitto mone hoódde óile, duniyait faiba cánti. Zodi no manódde óile, Ruáingga koume, Ruáingga koumor nam diyóre, zine de asé koumor ofis gorér, dinor ofis gorér, manúic ín hótom gorí felaibó. Aijjó Ruáingga koume honó báiyaindóre zulum no goré. Ruáingga koume hók faibolla, decór rait faibolla duniyar mazé bisar diyé de. Duniyar bisar saádde. Tóile hítara honikore zulum no goré. Tuáñra hítarare hótom goríbolla nize baze zulum gorí, tarár gaar mazé tuli diyó de héndilla beci beci asé. Nize baze manúic kotol gorí óre tarár gaar uore tuli diyó de beci beci asé. Hétolla zin naforman ókkol asó, Onorá baittá thaimot hótom ói zaiba goi. Ek dinor bútore beggún hótom ói zaiba goi. Etolla Allar naformani no goijjó. Koume bodnam gorédde, inor uore amol goró. Tuáñr koume bodnam kiyá goré? Tuñí hóraf de etolla bodnam goré. Tuñí bála óibolla kucíc goró. Tuñí bála óibolla kucíc goró. Etolla zedún zehóno maa baf asó, onorá nizor fuain-suaindóre talim do. Nizor fuain-suaindóre talim do. Zettór mazé talim diba, fuain zodi sóiyi ódde óile, tuáñra izzot faiba, ar tuáñra koboror mazé basi no fariba. Etolla fuaindóre talim dibolla kucíc goró, din cíkabolla kucíc goró, dinor uore solibolla kucíc goró, mehénnot yián onorár ham. Háliya mori zai foribo, ziyán mehénnot goijjó híyan loiyóre tuñí jonnotor mazé zaiba de. Allar mukorrob banda boniba de. Etolla nizor fuain-suaindóre, nizor ahle oyalore, nizor faijjare, nizor koumore beggúnore de asé, bála gan nosiyot goró, bura gan nosiyot no goijjó. Allah ye beggúnore hedayot douk, buzíyore amol gorí, hókkor uore zaiyóre nizor hók right loibolla, right loibolla mehénnot goríbolla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.